E la, nou pou atann ziska lafin zin. Si gouvernman pa revwar quantum travelling, lafederasion pou lans enn kanpagn pou ki bann fonksioner aret servi zot veikil pou al fer bann inspeksion, pou aret servi zot veikil dan lexersis zot fonksion, parski zot pe roul a pert. E lerla gouvernman pou bizin met a la dispozision de sa bann fonksioner la, kouma sete leka oparavan, swa pran bann taxi prive, ouswa aste bann masinn, kouma lontan ti apel bann masinn gouvernman, pou veikil bann fonksioner dan lexersis zot fonksion. Alor, nou reket seki nou atann ziska lafin zin. Si gouvernman pa fer okenn revizion, nou pou lans enn kanpagn pou aret servi nou veikil. E nou pou dimann ki gouvernman, kouma li ti pe fer lontan, lwe bann taxi, e sa pou kout enormeman. E dezieman, li pou bizin aste bann masinn, bann veikil, anplway bann sofer, e nou espere ki gouvernman, le bon sans pou prime, li pou evit ki enn sitiasion koumsa arive.